Hanbury mewn i'r canol y hi. Pennau mynd lawr, mae mewn! A Luke Bowen wedi ni ferniadu fe am y gicrydd. Fe sy'n rhoi Caerfyrddin ar y blaen. Caerfyrddin 1, Llanelli dim. Ie, mae'n ei fi edrych ar Jordan Davies ar y postyn bell a beth mae'n trio wneud yn fan hyn. Ydy o'n gafel y postyn na? Fi sy'n neud siŵr, sa'n ddim un bel yn dod ar draws fi ar y postyn bella, a mae Jordan Davies yn gadael y bel, rowlio dan i droedog i mewn i'r gol. Dyna welliant, yn chwarae un yn allan o drwbl fanna. Davies, ond eto yn cael ei ddal ar bel o dan i drad, a dyma Bowen, cyflem ail! O, a mae'r bediad gan Oliver Davies. Gwych gan y gôl geidwad. Oedd hi'n ergyd nerthol gan Bowen yn ceisio dyblu mantais Caerfyrddin. Wel, unwaith eto ganol y cae oedd y problem. Mae Jordan Follows yn pasio i nôl lle gan Michael le i droi. Reid y bel i ffwrdd, mae bel yn glanio ar traed y dyn yma sy'n wedi sgorio'n barod. Hanbury yn ei sgibo i mewn. Dyma Walters ar ei drod chwith. Mae'n ergyd ddo ac ychydig heibio'r postyn. Mae'n hanner foli, mae'n sgil anodd, mae'n reoli hi'n berffaith ydy, jyst i gael ei ben drosti. Mae'n ymestyn dipyn bach, felly fe di ddo mynd holl ffordd efo'i bwar trwyddi, ond mae'n cadw i lawr am y gornel bella na. Anlwcus. Follows ar y chwith, Lyfridge o'i flanau. Lyfridge yn rhedeg tu fewn, ond pas lac, ac yna bas wych ymlaen gan Walters, at Bowen, cyflem yr ail, a mae wedi sgorio! Gwych gan Luke Bowen, y camgymeriad yn ganol can ildio meddiant, oedd y bas yn wych gan Walters, ac yr un peth â gwyl San Steffan, Bowen yn mynd o gwmpas Davies, ac yn rhwydo i ail o'r gêm. Gwych gan Caerfyrddin, a gwych gan tîm y dyn yma. Neil Smothers wrth i fodd. Caerfyrddin 2, Llanelli dim. Finselbach yn llithro. Davies, Thomas! A'r bediad rhagorol gan Oliver Davies. Wel, eto, edrych pan mae'n colli'r bel. Oce, mae'n llithro, dwi'n weld o'n sio codi na. A wedyn, y bas yn ôl, jyst cael ei tynnu ôl. Mae Liam yn jyst, rhyw basio i mewn mae o, mae tu ôl o dipyn bach. Ia, llithro, ia camgymeriad, ond y bas ma'n ôl, a wedyn, cadw'r sgôr i lawr, mae'r golwr Oliver Davies, de. Sermon, di roi gwasanaeth dda yn uwch gyngradd Cymru dros 400 o gemau. Walters! O! Ac yn hedfan trwy'r awyr. Oliver Davies, mae di anafu wrth arbed, ond Greg Walters, un gôl y tymor hwn, beth sy'n gwneud i ychwanegu at y cyfanswm, dyna chi ergyd. Mae'n cael ei allan o'i draed, wedyn y nerth, trwy gorffau gyd, i lawr i goeso, trwy'r bel, ag ar bediad campus. I don't know. We always look ahead. We always see where we can go from there, where we are. But like I say, each game as it comes, and see how we go from the end of the season. And what about the gaffer? Will you be doing that? You know, looking up to where you can climb to rather than thinking of below? Yeah, absolutely. It's all very tight down there at the moment. You know, so a couple of results can take you up, but they can also take you down. But yeah, definitely. You know, why not? Hopefully, a couple of good results now before the split, and then we go again. Yeah, it's you know, we've got an uphill task. You know, we're 9 points off now, so we've got an uphill task. But you know, going into the split now, you know, we get new faces in, and we got got 10 games in to give ourselves the best shot.